Nyob zoo nawb kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no ces hnub no ces kuv tuaj tu kuv lub tab laj na, tuaj cav khoom na, tuaj cav khoom me ntsis tib co khoom me nyuam ntxhais zoo nkauj xwb na, tib co khoom ntxhais hluas nkauj, tib co haib haib xwb na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo nkauj tas zog na, cov ris los yeej yog tib co ris zoo nkauj xwb na. Cov ris no ces zoo nkauj tshaj plaws na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Cov ris dawb dawb zoo no na, cov no ris poj niam xwb na. Tus me poj niam twg yog hnav tau ces pob tw ces kheej lam xwb na. Tsoom phooj ywg, cov ntaub mas zoo tiag tiag, ntaub ces dub nciab li no xwb na. Zoo nkauj tas zog na, leej twg nyiam no tuaj na. Cov no los yeej zoo nkauj tas zog na. Tuaj saib na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob ntawm tab laj Nas Khoj, rab txiv txiv neej los kuj yeej zoo kawg kiag li thiab. Li txiv neej ces yeej ntaug lees dub nciab zoo no na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntaub ces zoo no na, cov no ris xob, cov zoo tshaj plaws ces, zoo tshaj plaws ces yog cov no na, tsoom me phooj ywg na, peb cov ris txiv neej na. Ntaub ces zoo npaum nkaus no na. Tus twg nyiam tau na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, tuab tuab tas zog li na. Nej tus twg nyiam kav tsij tuaj, tuaj xyuas na. Nyob ntawm ntug tab laj Nas Khoj kiag ntawm toj nab ntug kev no kiag, tuaj ntawm no ces pom no ces tuaj saib thiab tuaj xyuas. Kuv twb qhib tsis tau tag, hnub no kuv tuaj tu tu ib hnub ces zoo nkaus li sab sab lawm. Ces kuv yuav mus so noj mov ib me pliag tso mam rov qab tuaj tu dua, khaub ncaws dai tsis tau tag na. Tuaj na, tuaj yuav cov tsho xub phaj zoo zoo no na kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb cov txiv neej ces hnav kuv cov ris tsho no ces zoo nraug heev na. Tus me duav nqi nqib tib co kav khev xwb zoo zoo nkauj li no xwb na. Tuaj yuav na, zoo nkauj na, cov no tsis yog tsho kauj luj kauj na, tsho luj maij maij na, luj maij maij caub xub xwb na. Tuaj na, tuaj yuav na kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov sab pem no yog ris poj niam los yog cov paj tiab kaus poom poj niam saum no ces zoo nkauj tiag tiag na. Qhov ntawd ces nws dej ua tiab ntshi na. Cov tom no los yeej zoo nkauj kawg nkaus na. Cov tsho poj niam no tej lub zoo nkauj tiag tiag na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyiam tuaj, tuaj saib na. Sab tim no ces tus khoom tseem ntau tas zog tab sis mas tu tsis tau tag, tu tsis tau tag, muab kuam tsis tau tag na. Cov ris no tseem yog ris zoo kawg nkaus na. Tib co tsho zoo nkauj li no xwb na tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyiam yeej mam tuaj saib yeej mam tuaj xyuas na, kuv tsis tau qhib hab na rau qhov tias nim no kuv tsis tau qhib hab rau qhov hnub no ces kuv tsaws khoom nkag no xwb ces kuv twb cav kuv cov khoom nkag tsis tau tag, ces kuv tsis tau qhib na. Cov no yog tsho poj niam thiab na tsoom me phooj ywg. Ho cov thawv daj daj no ces yog kheej xam as na, khoom tha zoo nkauj zoo nraug na. Kuv tseem tuaj cav las khas na, ib me pliag tom ntej no tseem thauj li plaub thawv tsib thawv tuaj ntxiv na. Yog leej twg yuav tha kom zoo nkauj zoo nraug los tuaj tau na. Hauv Nas Khob no kuv lub ces tab laj kheej xam as kuv lub loj tshaj plaws na. Kuv tsis tau pawj xwb na. Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej leej twg nyiam no tuaj na. Cov no yog tsho loj, cov no tsho loj kuv tseem dai ib lub ob lub no xwb yeej yuav lawm los ntau kawg tab sis mas tsis tau dai tas na. Nyiam yeej mam tuaj saib seb puas nyiam na, nyiam los tuaj pab kuv yuav thiab tuaj txhawb dej siab rau kuv. Ho yog tias leej twg ho xav yuav no los hu kiag rau kuv Tub Lis Vaj na. Los yog sau ntawv ho WhatsApp los tau, online ho WhatsApp los tau na. Npawb xov tooj WhatsApp yog 58859658 na. 58859658 na, npawb WhatsApp na. Yog npawb hu kiag ces yog 030 9 3 0 5 ces 83828, 030 9 3 0 5 ces 828. Tau txhua txhua lub sij hawm, yog tias nej yuav ntau lawm no kuv mam ho xa rau nej los yeej tsis ua li cas na, ris tsho xwb kuv muaj ntau na. yuav cov zoo li cas los yeej mam xob ua siab deb hu kiag tuaj rau kuv, los yog sau ntawv tuaj rau kuv yeej tau na, sau rau hauv WhatsApp los yeej tau na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus.